¿Cómo se la está pasando, jefe? Pues ya ando chingón, ya medio me empeño. Como Dios manda, ¿no? Sí. Este camión ahora es mío. Cuando era del gobierno, estuvo en el terremoto del 85 y en la explosión de San Juanito. Ya. Y yo lo compré. No, este chato. Este no lo traigo, este es de bombero. De 1950.